Bonjour et bienvenue sur Kanal Austral. Aujourd'hui, on est à l'EHPAD de Saint-André. Donc, on est venu filmer un petit peu les préparatifs pour la super soirée de Noël pour les résidents de l'EHPAD. Donc, du coup, on y va. Juste là. Ben, ou lé tout bèl, hein ? Ouais, tout bèl. Ben sûr, lé zoli. Regard koman out shové lé zoli. Regard sa koman i briy. Ben oui. Non, non, tout le monde se dit que t'es vieille. Ben. Regard mon gars de glace, mi di, maman, regard. Sé pa parske li vieyi ke lé pa zoli. Regard les vieilles femmes là. Fo pa dir sa konmsa. Koman ou apèl ? Madame Parvedi Solange. Madame Parvedi Solange. Donc, du coup, ou lé à l'EHPAD de Saint-André. Oui. Donc là, aujourd'hui, nou fé in ti mise en beauté, donc fé aou tout bèl pour la soirée de Noël de ce soir. Donc, nou remèrsi ankor in foi la coiffeuse qui est venue pou zot. Très bien, on remercie aussi parce que c'est bien d'occuper de nous, les vieilles personnes comme nous. Voilà. Mé zot lé pa tousèl isi, zot lé bien antouré kan mèm. Très, très, très bien entouré. Tout le personnel, on n'a rien à dire. Heureusement qu'ils sont là pour nous, pour nous occuper, pour être là pour nous, à nos côtés, à n'importe quel moment de la journée ou de la nuit même. Il y aura toujours du monde quelque part là. Voilà, voilà. Et donc, si au moindre problème, tu peux appeler quelqu'un. Oui, oui, il est toujours là. Toujours là pour ça. Ça va prendre 2 minutes, 3 minutes, il dépend si elle est avec quelqu'un d'autre aussi. Il faut bien... Le temps, il y arrive. Voilà, le temps qu'elle y arrive. Mais pas trop tard, hein. Il traîne pas. Et non, il traîne pas. Très réactif. Alors, ou vé rakont anou in ti zistoir ? Ti zistoir lontan ? Kèl koté ou sort ? Ousa ou té abit avan ? Saint-André mèm. Saint-André mèm ? Lé né Saint-André, grandi Saint-André, marié Saint-André, é i mor Saint-André. Ah bon ? La fine prépar la plas tout. Ok. Kèl kartié ? Avan, nou té o Ti Bazar. Apré, nou la regrandi l'Allée des Cocos. É moin marié Chemin Monnier. D'accord. Donc, la rès vréman Toujours Saint-André. Saint-André. Voilà, voilà. Ouais, Saint-André, c'est la grande ville, la grande ville de l'Est. Ah oui, c'est la ville malbar aussi. Ah oui. Alors, ou la trouv malbar isi ou pa ? Ah ben, la prèv, moin lé isi, ma trouv malbar isi. É ou la rès la mèm. Sé pou sa mi di amoin malbar blan. Bon, voilà, mi lès aou koifé é apré, nou va voir apré tout à l'heure. Voilà, ben, merci beaucoup. Et mi di aou encore une fois, tout le personnel, c'est vraiment des gens compétents. Ils font leur travail avec amour, avec très, très bien, avec leur cœur. Au fond de leur cœur, zot i fé zot travay bien. Bon, mais c'est gentil pour eux. Merci, merci beaucoup pour tout le personnel, même les gens qui balayent, lé très Et à l'écoute. Voilà, très à l'écoute et très gentil. Na toujour in ti konvèrsasion pou fèr, na toujour in ti zistoir pou rakonté. Très bien, très bien, l'EHPAD de Saint-André. Merci au CCAS, merci à tout le personnel. Nous souhaitons que l'année 2004 nous sera toujours pareil. 2024. On va continuer de mieux en mieux. Ben, il faut toujours. Voilà, et on évolue toujours en mieux. Voilà, on apprend tous les jours. C'est vraiment bien. Merci, merci pour tout, tout. Et madame la coiffeuse aussi, merci aujourd'hui. Li la fé anou bèl. Oui. Mé zot lé toujour bèl. La, i anbéli ankor in ti pé plis. De toute façon, nou lé bèl. Nou na pi 20 an, comme dit Tino Rossi. On n'a pas toujours 20 ans, hein. Ben oui. Mais quand même ça, nou viv avèk nout tan. C'est ça. Faut vivre avec son temps. Du moment qu'on vit bien, c'est tout ce qu'il faut. Merci beaucoup. Merci. Alors, bonjour. Bonjour. Aou, mésyé koman ? Mésyé Valiamé Jean-Daniel. Mésyé Valiamé, aou fé koi isi, ou ? Le jardinier. Le jardinier ? Oui. Ou plant tout flèr isi ? Oui. É kisa i donn aou in ti pé in kou d'min ? Pèrsone. Pèrsone, ou fé tousèl ? Non, oui. Ah, ben, alon voir in ti pé sak ou fé, alor. Alon, vien, oh. Sa lété, sa. Ah. Ouais. Sa péi. Sa péi isi. Dakor. É aou plant sa koman, la ? Ben, mi plant ali, voilà. Avèk la tèr, fimié, likim, téro. Ouais. É apré, ou okip tout. Apré, mi okip tout. Tou lé zour, vien gardé si i pous in ti pé. Tou lé zour, mi gardé, mi plant, mi aroz, matin é soir. Sa fé la. Romarin. Oui, sa. Oui, oui, mi voi. Sa vash seriz. Vash seriz ? In seriz. Koné seriz ? Koné pa ? Seriz ? Hein. Oui, oui, oui. Oui, ben sa i... Sa manzé torti. Branshé torti ? Hein, sa. Hein. Poukosa i apèl sa konmsa ? Hein ? Poukosa i apèl sa konmsa ? Bin, pou torti i manz. Ah. I gingn pa fé rien d'ot avèk sa ? Non. Graine de coq ? Hein. Non. Sa. Ah, oui, oui, oui. Hein ? Mi koné ali, mé mi koné pa koman i apèl. Bin, sa, lé la. Sa, koné sa ? Oui, mé mi koné pa koman i apèl. Hein ? Koman i apèl ? Sa, lé, bon, non, roz amèr. Roz amèr ? Oui. I lé amèr vréman ? Bin, non, bin, sé fé tizane konmsa. Ah bon ? Eh bin. Sa, zoignon vèr. É bin, i itiliz in ti pé sak ou fé pou mèt dan la kuizine ? Bin. Ou pran in pé défoi ? Sa pou titine. Ah ouais. Sa, la sansalad. Koné la sansalad ? Mi koné, mé mi koné pa koman i apèl, parèy. Bin oui, sa la sansalad, sa, pa la sanzépine, sa. Sa piman. Néna in ti piman dsi ? La pointi. La pointi. Sa, ba, sé piman. Ah, lé ankor tro pti, hein. Bin. La rourout. Ah, la rourout konmsa, lé zoli. Oui, sa, la rourout. Ah non, mé dabitid, konm i voi lo pié lé pti. Sa, ou koné. Sa sonz, sa. Oui, sa, mi koné. Sa sonz, sa, zavoka. Sa, ou koné ? Non. Sa, zinzanm mang. Ah, oui, oui. Sa, i manz, sa, koné ? Oui, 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 mi koné. I fé piman avèk, i fé tout zafèr avèk osi, sa. Bin, hein ? Fé piman avèk. Fé piman ? Ah. Ah, sé pa piman avèk sa. Ah, kosa ou fé ? Sa i kraz avèk piman, ou manz. Ah, bin, sa mèm. Ankor salad, té la. Ouais. Sa, kas in fèy, sa, fo di amoin kosa i lé, ouais. Vèrvèn ? Sa, vèrvèn. Ah. Ou koné, alor ? Mi koné in ti pé. Sa. Sèl-la. Yapana. Ah ouais. Oui. Sé bon ? É ou mèm la plant tousa la ? Bin, tousa, oui, amoin la plant tousa la. Dopi konbien d'tan ou lé isi, ou ? La pou 3 an. Ah bon ? Bin. É donk pandan 3 an la, ou la plant tousa la ? Oui. Bin oui. É sa piman. Koman pa dan zèrb, hein ? Eh bin, lé bien. Sa, ou koné kosa i lé, sa, la vaniy ? La vaniy, oui. Sa, koman planté, sa, non ? Mé ou okip ali kanmèm pa ? Ouais. Frèz. Oh. Bin, sa frèz, sa, ta ma kasé. La fé frèz osi ? Bin, frèz, sa. La gagné ? Bin, la pti, hein. Ah. Lété dou ? Oui. Té bien dou ? Té, bin, ma ariv tro an rotar alor. La, zinzanm. Sa bon, zinzanm, sa. É sa, ou koné kosa i lé ? Sa, sapoti. Bin, apré, kan sa grandi, koman i fé ? Bin, apré, mi té plant, ouais. Ah, ou la planté ousa, ou la ? La plant laba. Ah, laba, la plis la plas. Ouais. Ouais. Sa, piman blan. Té bin, la bon, pé zafèr isi. Sa, ah, moin, mi okip sa lo gran matin. É tou lé matin, ou lèv bonèr ? Oui, la, konm la, 4 èr, mi lèv. 4 èr matin, ou lèv, ou s'okip tousa ? Bin oui. Eh bin, ou na pasians, solman. Bin oui, la fine fé labitid, mi sava. É lontan kosa ou té fé, ou ? Té koup kann. Ou té koup kann, alor ? Bin. É ou té fé in pé, ou té plant in pé zafèr osi ? Bin oui, travay bann mason tout. Ah, té fé in pé zafèr, alor ? Bin oui. Sint-André mèm ? Bin, Ravine Krèz, mé pa Damié. Ah, bin, lé bien. Nou poz anou in ti instan, parske sé vré ke i fé sho a l'intérieur. É donk la, nou fé in ti pé le tour, ba, de l'EHPAD, hein. É konm zot i pé voir, néna plizièr pti jeu pou zistoman pou aprann a bien marshé, a mont dé zéskalié é tousa. Donk, sé pa ke, ba, rèst an shanm é tousa, hein. Donk, néna vréman bonpé d'aktivité. Banna i bouz, banna i sort, i voiyaz, i fé plin de trik. É, ba, zot i mèn in bèl vi, mi trouv, hein. Donk la, nou lé a l'EHPAD Saint-André. Donk, ou fé in ti miz an boté, donk rafréshi in ti pé lé shové, fé aou ankor pli bèl, é konmsa, i fé la fèt aswar. Oui. Donk, aswar, oui, sa bien dansé, la ? Bin. Éséyé. Fé konbien d'tan ou lé a l'EHPAD de Saint-André ? Non, mi, na in pé d'tan, mi koné pa. Ou koné pi ? Mi koné pi rien, mi koné pa. É isi, banna lé zanti, lé shouèt isi ? I èm bien ? Oui. Pas dé bon moman isi ? Bin. Fé sort azot in ti pé. Ma antandi k'ou la parti Moris avèk banna. Oui, Moris, oui. Té bien ? Bin, moin té alé, moin. Mé la, repartir, bin, repartir lé shouèt. Ma sèr i amenn amoin. Mé sé bien. Alor, Madame Valin, koman ou trouv aou ? Bon. Lé zoli, in ? Konmsa, oui. Konmsa, oui. La pous lé ti payèt é tou, la i briy, lé zoli. La, i mank zis in zoli rob aswar. Fine prévi in ti linz, in ? Koman ? Fine shoizi in linz pou aswar ? Bin oui. Fine shoizi ? Bin. Ouais, bon, fo zis prépar aou, apré nou retrouv talèr. Oui. Alor, nou voila, nou lé a létaz ousa la fé in ti sirpriz a lé rézidan ke, ba, ki pé pa forséman déplasé. Donk, di kou, nou na in ti orkès ki vien fé in ti pé la mizik pou zot. Bonjour madame. Alor, ou la u in ti spèktak dan out shanm, in ti spèktak an tout intimité. Moin, mi atann pa sirtou. Ah, sé in gran sirpriz, in ? Voilà. Mé konm sété in fami té vien voir amoin. Alé, bon. É la ou la vi, banna la fé in sirpriz, la di konmsa, omoin i vien shanté dan out shanm. Oui. É la ou néna le konsèr rienk pou ou tousèl. Oui. É alor, té kontan ? Ah oui, oui. Oui. An plis, sa shant dé shanson k'ou koné. Oui. Alor, lavé ti shanson Ti flèr fané, k'ou té koné trè bien. Donk, i rapèl in pé dé souvnir de lontan osi. Ah oui, oui. Lontan, kan té sava domann bal, té dans sa. Oui. I vien in pé de léspri. I fo aèr in pé léspri, la, sirtou an périod de fèt. Voilà, i fo kontinié fé in ti pé la fèt toultan. Ah oui. Dé ti atansion konmsa ki fé plézir, in. Ah oui. Ah, voilà. Bon, bin, joyeuse fête à vous. Ah oui, é pi nou retrouv in proshèn foi. Merci, vous de même. Donc, du coup, là, nous sommes voir quelqu'un d'autre. Donc, je cherche la chambre. Et je pense que je me suis trompée. Nous y voilà dans l'ascenseur. On a fini faire un petit peu le tour des résidents alités, bah, qui pouvaient pas descendre ce soir. Donc, du coup, bah, là, il a eu droit à un petit concert surprise privé. Donc, voilà. Et là, nous repart. Et mi éséy de pa repèrd amoin parce que aucune idée. On va essayer. On explore un petit peu. Et franchement, lé super grand ici. Et on a de la place pour tout le monde, hein. Pour la soirée. Et nous, bah, on va découvrir un petit peu la salle, comment il est, parce que tout à l'heure, on n'a pas eu le temps de faire tout. Et donc, voilà. Donc, c'est rigolo là. Suzanne, pou mèt in ti pé d'anbians. Dakor, konm dabitid. Zot la pa pèr, zot la pa ont. Sak i vé dansé, i dans. Sak i vé shanté, i shant. É nou di, bonne fête de fin d'année tout le monde. Alors, ce soir, on a avec nous aussi monsieur le président du CCAS, monsieur Bédier, qui est venu nous voir. Merci, monsieur. Monsieur Berti, ici présent. La vice-présidente, à côté. Merci, madame Bernard. Et bien évidemment, j'ai oublié madame la directrice, qui est aussi parmi nous. Alors, madame, c'est quoi ou pans de cette soirée ? Très bien, super bien. Et grâce à Madame Paros, à tous les musiciens, la fé anou une bonne soirée. Malgré nou la fini vié, nou la pi 20 an, mé nou la amiz anou. Le kèr té klèr, le kèr té an joi. Aujourd'hui, bonne, joyeux Noël et bonne année à tout le monde, tout sak lété la. Et merci à tous les personnels, tous ceux que ont mis tout zot kèr pour organiser cette petite soirée-là. Merci, merci et bravo. Bravo à toutes, Madame Paros surtout, bravo, hein. Elle y fait tout pour faire plaisir à toutes ces personnes âgées, tous ces résidents. Ben, merci beaucoup. Merci à vous. Alors, bonsoir Yolène, ça va ? Bonsoir, ça va bien, merci. Alors, donc, c'est vous qui la prépare tout ce projet-là aujourd'hui pour l'EHPAD. Donc, c'est l'EHPAD by Night, c'est ça ? Oui, non, ben oui, c'est l'EHPAD by Night, mais c'est pas moi que l'a préparé ce projet, mais pas toute seule. Ah bon, c'est qui alors ? Parce que in afèr konmsa, nou pé pa fé tou sèl. Alors, nou néna une belle équipe de soignantes, l'équipe administrative, l'équipe de polyvalent, tout le monde a de la main à la pâte. D'accord. Donc ça, c'est un grand projet, mais je pense qu'il doit demander beaucoup de temps, beaucoup d'investissement. Donc est-ce que, voilà, combien de temps ça la pran pou prépar tout ça ? Alors, à la base, l'idée, c'était que nou té fé un projet sur la cohésion d'équipe. Donc, il fallait nou té cherche un projet pour la cohésion d'équipe. Et puis, en parlant, en discutant, ben, nou di, tiens, ben, les fêtes de fin d'année i arrivent, allons faire un truc pour les résidents, qui est toujours au cœur de tout projet que nou mène dans l'établissement. Et puis là, avec l'équipe, nou di, tiens, ben, les fêtes i arrivent, allez, nou prépar une belle soirée pou zot. Et puis, ben, pour faire ça, ben, il fallait anou des sous. Mais l'établissement, il peut payer ça, des choses comme ça. Mais mi vé dir aou ke il faut nou la fé un travail en équipe pou soud anou, pou nou mené à, enfin, à ce résultat. D'accord. Donc en fait, zot la voulu faire tout ça là ensemble. Ensemble, voilà, d'accord, très bien. Ok. Et alors, c'est une réussite ? Ben, franchement, oui, c'est une réussite. Depuis que nou la, ben, tout a débuté, ben, par la vente de gâteaux. La vente de gâteaux que nou la fé lors des festivités au Colosse pour le Deepavali. Ben, c'est là que nou la fé la levée de fonds pour cette soirée. Et puis, ben là, les préparatifs et tout. Mais franchement, tout est, pour l'instant, tout va bien. Les résidents sont très contents. L'orchestre Polyphonia qui anime la soirée ce soir, lé pasé dans les chambres aussi pour aller visiter les personnes qui peuvent pas descendre. D'accord. Zot lété très contents. Donc, voilà. Donc, pour moi, l'objectif était atteint. Ok, ben, merci. Voilà. Merci. Merci à vous. Bonne soirée à zot. Merci beaucoup. Allez, à bientôt. Merci. Bonsoir, monsieur le maire. Bonsoir. Alors, donc, comment vous trouvez cette petite soirée à l'EHPAD en tant que président du CCAS ? Ben, c'est très sympathique. C'est très sympathique et ça touche vraiment parce qu'on sent là qu'il y a des gens qui s'impliquent, qui donnent de l'amour en dehors de leur travail, mais on sent quand même il y a plus que le travail. C'est un moment de partage, de solidarité. C'est ça, c'est un vrai moment de partage. Et puis surtout, c'est une soirée. C'est pour marquer la fin d'année qu'ils donnent à ces personnes âgées. Certains sont seuls aussi. Donc, c'est un moment qu'ils passent avec d'autres personnes et qu'ils partagent un bon repas, c'est un fait. Mais c'est surtout le fait d'être ensemble et de voir de la joie, la musique. Je remercie aussi l'orchestre Polyphonia. Oui, qui fait un excellent travail ce soir. C'est ça. Ils sont là à chaque fois à Saint-André, que ce soit pour le 14 juillet, le 11 novembre. Et là, en cette fête des EHPAD by Night, ils sont là pour montrer aussi leur solidarité avec ce monde-là du troisième âge, qui vraiment mérite, parce que je ne cesserai de dire que on se rend pas compte, moi, mais à chaque fois que je passe ici, c'est pas pour très, très longtemps, mais on se rend pas compte du travail que les gens qui sont là tous les jours fournissent avec tout ce qui va et ce qui va pas. Et c'est vraiment un travail où il faut vraiment avoir la vocation et la passion. En tout cas, merci beaucoup d'avoir accordé votre temps ce soir, donc, pour cette EHPAD by Night. Donc, merci encore. Merci à vous. Bonne soirée. Merci, merci, bonne soirée. Moin, sa fé plis de 30 an ke moin lé la. É nou la véki kan mèm dé bon moman avèk lé rézidan. Sété vréman super. Lé fin d'ané, sété vréman grandioz. Nou lavé dé repa de fin d'ané. Zordi, a lèr aktièl, néna la relèv. Néna la relèv, néna dé jenn ki ariv. qui met en place pas mal de projets. Et ça nous fait plaisir parce que tout continue. Les résidents, lé super contents, satisfaits. Et toute l'année, on a des animations, il y a plein de choses, plein de choses mettent en place pour les résidents. Donc, voilà. Et nous, avant, c'était des repas fin d'année. Il y avait quand même de l'animation, il y avait pas mal de trucs. Mais aujourd'hui, c'est différent. C'est différent parce qu'il y a des jeunes qui arrivent, qui mettent en place plein d'activités avec des nouveautés, qu'on va dire. Voilà. Et c'est vraiment super. Bonsoir tout le monde. Bonsoir. Alor, zot tout i travay l'EHPAD. Oui. É zot tout la prépar l'EHPAD by Night, sé sa ? Oui, exactement. Bon, ok, très bien. Ben, zot va ésplik anou in ti pé, ben, koman zot la kontribié, voilà, èske zot la konsakré du tan, de l'investisman ? Èske zot i pé ésplik anou in ti pé ? Nou komans par ou, Charline. Ben, sé pou in évènman, in partaz, ben, voilà, tout le moun ansanm, anfin, tout le moun, tout lé rézidan avèk, épi, ben, sak té la dan lékip de promié kou, voilà, dèrnié kou d'min. Voilà. Oui. La min a la pat. La min a la pat. Oui, voilà. Alor, aou, sé koi ou la fé ? Ben, moin, pèrsonèlman, bon, nou néna in ékip ki la tout préparé. É apré, ben, nou la fé prépar konm dé ti bonbon piman, dé samoussa, dé gato. Sa i kont, sa ? Oui, non, voilà. Nou la fé pa nou mèm, in, lé soignan la fé, la organizé. É apré, nou la u osi dé pèrsone ki la donn anou osi, la ofr anou. Bien sûr. Nou la parti vann é apré, ben, larzan nou la rékolté. Nou la voulu fé in Noèl vréman trè bien pou lé rézidan parske sèrtin lé parti an fami é sèrtin non. Ben oui. Donk, ben, nou la voulu fé azot plézir é voilà. Bien sûr, c'est important. Oui, trè inportan pou nou. Ok, alor, aou ? Ben, amoin, ma partisipé, on va dire, dans la construction du projet. Dans un premier temps, nou la parti voir lé rézidan, nou la koz èk zot, nou la domann azot, sé koi Noèl i reprézant pou zot. Nou rakont azot in pé sak nou, nou fé, ben, té donn azot anvi. Donk, du kou, avèk in group, nou la voulu, ben, mont kékshoz pou mèt nout bann zéné anlèr. Parske san banna, ben, nou lé pa la. Bien sûr. É du kou, ben, nou la konstrui in projé, nou té réini a shak foi pou, ben, désidé, ben, de koi nou sava fèr. É zistoman, la ariv sur la vant dé gato. Nou la u in siksé, on va dir, parske, ben, nou la komansé, on va dir, le mèrkredi. Mèrkredi. Ben, le dimansh, nou lavé ankor lé demann. Lé jan la vréman zoué le jeu parske nou la ésplik azot ke sété vréman pou lé rézidan é ke nou té vé marké se Noèl-la, avèk tout la kriz du Covid é tout, mé fé profit azot in maksimom é donn azot du plézir. Parske... Donc, on va dire que c'est vraiment les résidents, enfin, c'est vraiment un projet qui part des résidents. Oui. Voilà, c'est pas zot, non, c'est un peu l'avis de tout le monde et puis surtout, le vœu des résidents, en fait. Oui, surtout sa. Surtout sa, de vréman konstrui kékshoz avèk zot. Parske ou lé shé ou, ben, ou na out fami é tou, mé nou, nou lé konm in dézièm fami, parske nou pas la majèr parti de nout tan isi. É donk, du kou, pou nou, lé trè inportan ke banna osi lé kontan. Donk, parèy, nou la diskit avèk zot, zot la intèrpèl zot fami, zistoman, pou pouvoir avoir dé vètman é èt vréman abiyé pou in soiré. Donk, voilà. Ben, mèrsi. Alor, ben, mi pans ke Rosabelle la tout di, in, franshman, ouais. Ou lé super, ou, kosa ou la fé ? Ben, dan la préparasion dé gato, dan la vant dé gato, apré le travay, moin, mé zorèr sé 8 èr, 16 èr. Kit le travay, alé vann gato dirèkteman o Kolos. Apré, ben, dopi se matin, nou la in bèl ékip ke la èd anou dékoré, dé bénévol, de la fami du pèrsonèl ke i travay isi. Ben, justement, c'est pas rien, c'est beaucoup. Ouais. C'est beaucoup de temps, c'est beaucoup d'investissement. C'est beaucoup de solidarité. Eh ben oui, ben oui, c'est bien. An tou ka, nou la u vréman dé pèrsone ke, ben, bien souvan, nou lé pa toultan ansanm, nou travay pa dan le mèm vilaz, nou lé vréman éklaté. Moin, mi lé o bistro, Fanelli lé o Paza, é banna sé lé soignan. Mé du kou, la pèrmi anou de retrouv anou é o final, nou la rann anou kont ke néna bonpé de moun néna lé mèm zanbision, sé de fèr plézir o rézidan, o pèrsone azé. É de mèt azot anlèr, an fèt, de vréman fé viv azot in bon moman dan la joi é sirtou marké, bin, la fin de sèt ané dan la joi, on va dir. Bin, la, i rès anou in pèrsone. Alor, aou, kosa ou la fé ? Voilà, bin, moin la partisipé a mon nivo par rapor a la vant dé gato. Apré, sété soutien moral sirtou, parske bon, avèk le travay, lé pa évidan d'èt disponib, mé le kèr i été, é vu le rézilta se soir, lé manifik, lé émouvan de voir les résidents très contents de leur soirée, de voir manger, de voir écouter de la musique. En plus, on a un très bel orchestre. Donc, merci. Et puis, ben, merci à tous à la participer. Ben, merci à vous. Et du coup, pour le mot de la fin, donc, on aura Yolène, on retrouve Yolène, donc, pour les remerciements. Oui, donk, mi voulé fé mèt azot in ti pé dèrièr moin la, pou konmsa nou remèrsi. Mi pé lès aou le mikro, oui. Voilà, voilà. Alor, nou èmré remèrsié le prézidan du CCAS, ainsi que sa vice-présidente, le directeur général des services et son adjoint, la directrice de l'EHPAD, Village Troisième Âge, le service communication et événementiel, et par ordre alphabétique, mi souhaite également remercier nos partenaires qui nous ont soutenus pour ce projet, mais également pour tous les projets que nous mène au cours de l'année dans l'établissement. Alors, par ordre alphabétique, eh bien, bien évidemment, ben, un grand merci azot, Kanal Austral, de venir chez nous pour, ben, pour faire un petit court-métrage sur notre projet. Merci beaucoup. Le Lions Club de Saint-André, les Vacoas, et qui aussi, qui fait le mécénat pour Alix Even, qui offre à nous l'animation ce soir. Nadine Coiffure, que l'a coiffé, ben, tous les femmes ce soir. L'orchestre Polyphonia, le public que lé venu soutenir anou kan nou la fé la vente de gâteaux. Et de très bons gâteaux, mi diré, pas que des gâteaux, hein, les très bons gâteaux. Le Rotary Club de Saint-André et aussi tout le personnel, mi di bien tout le personnel que la èd anou de près ou de loin pour ce projet. Voilà. Donc, grand merci. Est-ce que ma oubli quelqu'un ? Non. Bon, si ma la oublié, désolée, mais voilà. Merci beaucoup. Voilà. Merci.